Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama annaka anta ta'lamu wa la na'lamu wa innaka anta 'allamul ghuyub. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Falidha ahbabtu an utarjima masailahu ma'a ziyadati masaila nafisatin fi hadzal kitabi bi kalamil jawi liyantafi'a bihi man la ma'rifata lahu bi kalamil arabi. Maka karena dari inilah kasih aku bahwa aku bahasakan akan beberapa masalahnya di dalam kitab ini dengan bahasa Jawi, yaitu Arab Melayu, serta aku tambah padanya beberapa masalah yang baik-baik yang tak dapat tiada daripadanya, supaya mengambil manfaat dengan dia oleh orang yang tiada mengetahui bahasa Arab. Nah, jadi kitab ini adalah terjemahan dan tambahan masalah-masalah yang baik di dalamnya dari kitab Bidayatul Hidayah, kitab yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Untuk apa beliau menerjemahkannya kepada bahasa Melayu atau bahasa Jawi ini? Nah, supaya orang nang kada bisa berbahasa Arab dapat mengambil manfaat dengan kitab ini. Di kitab Bidayatul Hidayah itu adalah kitab yang berbahasa Arab. Lalu Sidin terjemahkan dan beliau tambahkan faedah-faedah yang baik di dalamnya, agar kita nang kada bisa bahasa Arab ini dapat memaham kitab ini. Nah, tinggal kitanya aja lagi mau kada mempelajarinya, tinggal kitanya aja lagi mau kada membacanya. Istilahnya kitab Imam Al-Ghazali itu masih bahan mentahnya, ya, bahan mentah. Amun nang bisa pamantah ni nama olah, nah itu tanyaman aja. Ni nang Sidin khawatir akan ni nang kada bisa maolah ni nah lalu diulahkan Sidin, dimasakakan Sidin, ditambahi pulang bumbu-bumbunya. Kita ini apalagi tinggal menyuap aja lagi. Ini istilahnya tah. Jadi kan kitabnya tadi dari bahasa Arab diterjemahkan Sidin, ditambahkan Sidin pulang tuh bermacam-macam faedah di dalamnya.
agar kita nang kada bisa nek tinggal mempelajari kitab ini aja, sama mempelajari kitab Bidayatul Hidayah yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah. Kita nih mau kada lagi menyuapnya, sudah dimasakakan sidin tuh, ya kan? Sudah dimasakakan sidin nih. Nah tinggal kita mau kada menyuapnya, mau kada mempelajarinya lagi tuh. Makanya kitab ini sangat bagus bagi kita nang awam ini untuk mempelajari, karena di dalamnya lengkap, sudah lengkap di dalam kitab ini. Ada tauhidnya, ada fikihnya, ada tasawufnya, ada seberataan sih, lengkap. Jadi sebiji kitab ini insya Allah sudah melengkapi dari ibadah-ibadah, baik secara zahirnya ataupun secara batinnya, baik secara tauhidnya ataupun fikihnya ataupun tasawufnya, lengkap sudah. Kita nih tinggal menerima jadinya aja lagi. Jadi kitab nih langsung sudah masak, sudah kitabnya, tinggal kitanya aja lagi hakun kada mempelajarinya. Nah itu makanya kitab ini ulun pelajari itu bukan hanya di majelis ini aja, di majelis-majelis lain ulun pakai kitab ini juga. Di antaranya majelis isok tuh, sore di mana, di Kurau, ulun baca kitab Hidayatus Salikin juga. Malam Rebu tuh di Liang Anggang Mbah Maghrib yang ulun baca ya kitab Hidayatus Salikin juga. Malam Kamis tuh pulang di Taekwondo yang ulun baca kitab ini. Karena apa? Karena kitab ini lengkap sudah untuk kita. Kada apa tuh, kada ngalih lagi kita memaham, karena sudah diterjemahkan, imbah diterjemahkan pulang tuh ditambahi faedah-faedah. Nah imbah itu pulang di tahqiq atau pulang tuh di apa namanya ujar kita, dibujurakan, dibaiki pulang tuh oleh Tuan Guru Fahmi Zamzam. Jadi kitab beliau ini adalah, nah jadi ini apa namanya, dari kitab Bidayatul Hidayah diterjemahkan dan diartikan oleh Syekh Abdus Samad Al-Palembangi. Nah lalu ditulis pulang tuh secara lengkap oleh Tuan Guru Fahmi Zamzam. Jadi kitabnya ini adalah kitab yang ditasheh ujar kita tuh, dibujurakan sudah oleh Tuan Guru Fahmi Zamzam. Nah kita tinggal membacanya aja lagi. Ini sudah siap sedia sudah. Nah mau kada kita memakannya, mau kada kita menyuapnya tuh, ibarat makanan tadi tuh, ya kan? Nah. Wasammaituhu bihidayatis salikina fi suluki maslakil muttaqina, dan aku namai akan dia dengan hidayatus salikin fi suluki maslakil muttaqina, artinya pedoman bagi orang yang berjalan pada perjalanan orang yang takut akan Allah Ta'ala. Jadi ini pedoman bagi orang yang hendak menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pedoman kompas untuk orang yang hendak sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita seberataan ini tujuannya menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah jadi hendaknya harus ada ilmunya menuju jalan ninta. Nah lalu kitab ini sebagai salah satu petunjuk jalan lawan kita untuk sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada sembarang beribadah pang, kada sembarang apa namanya tuh beramal pang hendak sampai kepada Allah Ta'ala tuh harus tahu ilmunya dahulu. Nah maka ilmu dan amal tuh harus digandengakan. Ilmunya ada, hanyar kita beramal. Mun ilmunya aja ada tapi kada diamalkan, nah tuh kada selamat. Atau sebaliknya tuh beramal aja tapi ilmunya kada ada, nah itu kada diterima. Sudah rancak itu diulang-ulang tuh syair di dalam matan Zubat tuh itu fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wasan
Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan. Setiap orang yang punya ilmu tapi kada diamalkan, maka terlebih utama diadab di sisi Allah daripada penyembah berhala. Tapi pulang setiap orang yang beramal tanpa melalui ilmu, maka amal itu ditolak oleh Allah dan tidak akan diterima. Kita ini salik, kita ini menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya bila kita meninggal, lalu kita disebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kita ini adalah milik Allah dan kepada Allah lah kita dikembalikan. Nah, kita akan kembali kepada Allah. Jadi kita ini berjalan kembali menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, menjalani tuju jalan Allah ini, kita harus tahu jalannya, harus tahu apa tunarannya, tujuannya. Munnya kita berjalan kada tahu arahnya, berjalan kada tahu jalannya, nah bisa tersesat. Jangankan dulu berjalan menuju Allah, ya, berjalan ke banjar aja tuh, mun urang hulu sungai kada suah ke banjar manyunyurangan, nah bisa kada hafal jalan, bisa sasat jadinya. Kayak itu juga kita berjalan menuju Allah Ta'ala nih harus tahu ilmunya dahulu. Munnya kada tahu ilmunya, nah iya bisa sesat jadinya. Beramal aja tah, menyurangan aja, kada tahu di ilmunya, beribadah bisa-bisa karena tersesat. Datangnya misalnya bisikan dah, datang bisikan, ujar bisikan, engkau sudah sampai pada puncak kedudukan yang paling tinggi, maka untuk itu bagi ikam sudah kada perlu sembahyang lagi, kada perlu puasa lagi, semua nang diharamakan halal lawan ikam. Ayo, ilmunya kada ada, iya tuh tamat sembahyang, ya kan? Tamat sembahyang kada bersembahyangan lagi. Nah tuh gara-gara apa? Gara-gara ilmunya kada ada nang membimbing kita berjalan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaitu qolata Imam atau Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu ketika beliau bermunajat kepada Allah, ketika beliau beribadah kepada Allah, tiba-tiba datang sinar cahaya terang, lalu mengatakan, wahai Abdul Qadir, aku ini adalah Tuhanmu. Mulai saat ini yang haram bagimu ku halalkan, yang fardu bagimu aku bebaskan. Datang cahaya terang, bepadah jadi Tuhan. Lalu ujar cahaya tadi, ikam Abdul Qadir kada usah lagi tuh sembahyang, kada usah lagi puasa, kada usah lagi menggawi kewajiban semuanya, antuk kubebasakan lawan ikam. Dan ikam kada usah lagi tuh napa namanya takutan lawan nang haram tuh kuhalalakan lawan ikam, karena engkau sudah berada di puncak yang paling tinggi. Tapi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ini tahu beliau berilmu. Dengan mudahnya beliau mengatakan, ikhsya ya la'in, takutlah engkau wahai orang yang terlaknat. Tahu itu iblis. Kenapa? Karena sudah pasti bila menyalahi syariat itu sesat sudah. Bila kada sesuai syariat, nah itu sesat sudah. Kada bersembahyangan lagi, itu sesat sudah. Nah wayah ini mun ada nama ajarakan nang itu tuh, jangan maumpati kita, itu nyata sesat sudah. Mbah ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, seandainya kewajiban-kewajiban itu tuh dibebasakan lawan aku, kada lawan aku lang utama dahulu, nang pertama tuh lawan Nabi Muhammad dahulu. Tapi buktinya Rasulullah tetap sembahyang sampai garing tuh diirit, ya tetap sembahyang juga. Iya kah? Kalau ada betamat-tamatan sembahyang, lalu mun ada nama ajarakan betamat, tuh nyata salahnya sudah. Nah makanya tuntut ilmunya dahulu kita. Mun beramal, beribadah aja, kada tahu di ilmunya, itu bisa-bisa tersesat kayaknya.
atau ilmunya pulang tuh bujur-bujur diteliti, ini ilmu nang bujur kah, ilmu nang salah kah pulang. Bila hendak mengetahui ilmu nang bujur, maka gampang aja. Bila itu sesuai syariat, hakikat dan ilmu syariatnya, nah maka tuh dianggap ilmunya bujur. Tapi bila sudah menyimpang daripada syariat, nah maka tuh bisa dikatakan ilmu tuh kada bujur. Wayah ini kita hati-hati ya dengan fitnah-fitnahan tuh, dengan apa narannya, dengan ilmu-ilmu nang menyimpang tuh. Menyimpang wayah ini. Dahulu kita kada pernah mendengar bahwa habaib tuh kada ada. Wayah ini ada nang memutus sudah habaib tuh kada ada. Keturunan Rasulullah tuh di mana di Indonesia ini kada ada. Kayak itu kah? Rami kalau nih, raminya di medsos saja pang. Mun pian di medsos tuh rami banan ini. Putus ujinya kada ada lagi. Keturunan Rasulullah ini tuh kada ada lagi di Indonesia ini, habis berataan Bani Ba'alawi itu kada ada ujarnya. Maka dahulu kita yakin itu adalah buhan para habaib. Habaib itu adalah turunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo, mun kita kada ada keimanannya, kada ada ilmunya, bisa-bisa kita nih tak umpat membenci juga kayaknya. Maka dalilnya tuh harus dites DNA dulu janya. Kayak itu kah? Harus tes DNA dulu. Nah itu pak andalannya tuh. Siapa nang hakun mantes DNA, siapa nang mau mantes DNA. Mun mantes DNA berarti kubur Rasulullah tuh dibongkar lagi, diambil simpelnya, lalu dicocokkan tuh lawan darah bubuhan para habaib nih tuh. Ayo siapa nang ngabongkar makam Rasulullah? Kada mungkin. Nah ini nang diandalakannya tuh. Ujarnya tes DNA dahulu. Iya kah? Amun kita kurang memahami ilmunya, oh bujurlah. Ini kada sudah dites DNA. Nah kayak apa kita? Mun kita tuh kada ada dasar ilmu, lalu bisa-bisa karena umpat menyalahkan juga jadinya. Mun mengatakan bubuhan habaib tuh putus kada ada lagi. Harus tes DNA dahulu. Tuh hati-hati kita. Jangan-jangan itu adalah pengikut Dajjal. Ya kah? Kenapa? Karena akhir zaman itu akan keluar sebelum kiamat itu kan akan keluar Dajjal. Yang akan membunuh Dajjal itu adalah Imam Mahdi. Dan Imam Mahdi itu adalah keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu kah? Kayak itu kalau kayak kita tuh, bahwa Imam Mahdi itu adalah keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun orang yang kada percaya lawan keturunan Rasulullah ini tadi tuh mengatakan kami kada menerima dahulu, mun kada tes DNA dahulu. Kami kada menerima mun kada tes DNA. Berarti munnya kada hendak tes DNA, inya kada mau ikut lawan Imam Mahdi tadi. Mun kada mau ikut Imam Mahdi, maka pasti tuh mau ikut Dajjal jadinya. Ini secara logika nih, ilmu mantiknya nih. Nah, jadi kita kawa sudah mengetahui itu mana pengikut Dajjal, mana pengikut Imam Mahdi itu. Munculan sudah nih pengikut Dajjal nang kayak ini nih. Belum Dajjalnya lagi belum. Ini hanya napanya antek-antek Dajjalnya aja. Mun kita kada membentengi akidah kita, membentengi diri kita dengan ilmu agama, bisa-bisa kita karena umpat menyalahkan juga. Rame banget tak? Padahkannya kada bujur tadi tah. Mun kita memadahkan kada bujur, ya kan? Berarti kita memadahkan semuanya habaib yang ada di Indonesia ini kada bujur seberataan, berdusta seberataan. Termasuk yang kita baca, Maulid Al-Habsyi itu dianggap kada bujur juga. Karena Maulid Al-Habsyi itu Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi itu adalah keturunan daripada Ba'alawi juga. Imam Al-Haddad dianggap kada bujur juga. Kada mungkin kada bujur, kada mungkin mereka berdusta minta. Nang nyata nang mendustakan itu kita kada percaya lawan mendustakan minta. Mun mereka ini kada mungkin berdusta. Nah, jadi kita hati-hati di akhir zaman ini. Ibadah, ilmu harus didasari dengan ilmu. Bentengi diri kita, apalagi anak-anak kita. Karena semakin
apa namanya, semakin parah hari kiamat, nah fitnahnya semakin besar. Mun kita kada membentengi anak-anak kita, generasi-generasi kita, kayak apa nang akan datangnya kayaknya. Maka medsos mun kada bisa menyaring, ya kan? Media sosial mun kada bisa menyaring, samunyaan masuk di situ. Mun diibaratakan media sosial itu nang kayak sungai. Nah sungai itu kada sabarataan banyunya bersih, ada sampahnya, ada iwaknya, ada nang kuningnya juga. Nah macam-macam nih. Mun kada bisa memfilter, mun kada bisa menyaring, bisa tak umpat-umpat juga tah. Jadi kita tuntut ilmunya. Nah, pegangan kita diantaranya adalah kitab Hidayatus Salikin. Mun kita hendak beribadah menuju jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah maka diantara pegangannya adalah kitab ini. Jadi ini adalah pedoman bagi orang yang berjalan pada perjalanan orang yang takut akan Allah Ta'ala. Jadi orang yang hendak mencapai takwa, orang yang hendak mencapai hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah maka harus punya pegangan, harus punya pedoman, harus ada nang diikuti. Nah jadi pelajari ilmunya, amalkan ilmu tersebut. Jangan sampai kita beramal tapi kada berilmu. Dan ilmu itu pun kita harus saring bujur-bujur. Bujurkah ilmu ini atau salahkah ilmunya? Ya bisa juga ilmu tapi ilmu namanya satakan bisa juga. Ya kan? Nang belajaran malam-malam dah. Berlima berempat orangnya. Nang dibaca pulang tuh contekan-contekan aja atau tulisan-tulisan tangan aja tuh. Nah dipadahkannya kita berincung lah misalnya tuh. Lalu di situ kayaknya kada bersembahyangan lagi, ada tuh nama ajarakan nang itu. Tapi ujung-ujungnya napa? Duit juga. Ujung-ujungnya bayar sekian lawan gurunya. Nah karena gurunya ini nanggungakannya semunyaannya, jadi bayar sekian. Tuh ada nang itu sudah mengajarkan itu. Nang umpatin ini nih, mana sudah bayar. Akhirnya masuk neraka pulang, maulah kada tapak kalah bujur. Mana bayar masuk neraka, amun nang gurunya ini sudah dihakuninya masuk neraka itu, tapinya dapat bayaran. Pun seorang bayar mana bayar, mana masuk neraka pulang, anta dua kali itu. Nah jadi bujur-bujur kita akhir zaman nih ya Allah. Apa nang kada tapikirakan lawan kita itu muncul sudah. Nang apa nang di luar akal kita atau nang kada seakan-akan kita kada masuk akal kita, ya sudah masuk akal ini. Orang wani lawan ulama, wani lawan wah ini di media sosial tuh ya Allah. Lawan ulama lawan habaib itu kada asaan lagi, kada ada adabnya lagi. Itu muntahu di media sosial tuh. Sehingga ya Allah luar biasa fitnah akhir zaman ini. Nah, jadi kita tetap terus belajar ilmu, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di antara kitab yang dapat kita perbagangi di dalam menuju jalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah kitab Hidayatus Salikin, yaitu petunjuk bagi orang-orang yang berjalan, yaitu pada berjalan takwa pada orang yang takut akan Allah Ta'ala. Wallaha as'alu ayyan fa'a bihi kama nafa'a bi aslihi amina wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dan aku pohonkan Allah Ta'ala bahwa ia memberi manfaat dengan dia seperti ia telah memberi manfaat dengan asalnya. Nah mudah-mudahan kitab ini ujar sidin bermanfaat seperti mana kitab asalnya, yaitu kitab Hidayatus Salikin. Nah, kitab Bidayatul Hidayah tadi tuh. Kitab Bidayatul Hidayah itu asalnya. Nah, mudahan juga seperti mana asalnya itu bermanfaat, kitab ini juga diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada daya pada menjauh daripada maksiat, dan tiada upaya pada berbuat kebaikan melainkan dengan Allah, dengan kudrat Allah Ta'ala yang maha tinggi lagi maha besar. Nah itu arti daripada
wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Artinya tiada dapat kita menjauh daripada maksiat dan tiada upaya pada berbuat kebaikan melainkan dengan kudrat Allah yang maha tinggi dan lagi maha besar. Ila haula itu, haula itu artinya tiada daya, tiada tiada kekuatan bagi kita tuh dalam menjauhi maksiat, itulah haula. Nang wala kuwatanya pulang itu di dalam kada ada kekuatan bagi kita dalam berbuat kebaikan. Nah, samunyaan itu kita serahkan kepada Allah. Kita kada kawa menghindari maksiat kecuali dengan kudrat Allah, dan kita kada kawa berbuat taat kecuali dengan kudrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu yang harus selalu kita pegang di dalam hati kita. Kita kawa duduk nangka inilah haula wala quwata. Kita kawa kada bermaksiat, itulah haula wala quwata. Semuanyaan kita pegang, kita letakkan dalam hati kita. Apapun yang kita lakukan daripada perbuatan taat, maka kita jangan mengakui bahwa kita nang kawa melakukannya. Karena itu tadi la quwata itu tidak ada upaya pada berbuat kebaikan. Ini mun kita mau menerapkan la haula wala quwata ini dalam diri kita, dalam setiap langkah hidup kita, maka insya Allah kita tidak akan riya, kita tidak akan ujub, kita tidak akan sombong. Itu bila kita kawa tuh menerapkan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada upaya, tidak ada upaya untuk menjauhi daripada maksiat, dan tiada upaya atau daya pada berbuat kebaikan melainkan dengan kudrat Allah. Nah, itu harus kita tanamkan. Ketika kita berbuat taat, ini semuanya datang dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kada kawa kita berbuat nang kayak ini. Nah, berarti kita untung bana kawa duduk nang kayak ini, kawa berbuat taat, itu semuanya ditolong oleh Allah. Mun sudah ditolong oleh Allah, kada merasa kita nang berbuat. Mun sudah kita merasa kada berbuat, maka kita kada merasa riya, kita kada merasa pamer lawan orang lain. Kenapa? Karena nang menolongi kita tuh Allah Ta'ala. Nang membuat kita kawa duduk nih kan Allah. Nah, jangan takakui kita. Mun takakui kita kawa duduk nih, nah lalu hendak memamerakan jalan orang lain lah kita, atau hendak menyombongkan jalan orang lain lah kita. Nah, jadi makanya di sini beliau mengatakan wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah, tidak bisa berhindar daripada maksiat dan tidak bisa berbuat dalam kebaikan itu melainkan dengan kudrat Allah Ta'ala. Nah, jadi hendaknya kita setiap dalam perjalanan hidup kita meletakkan la haula wala quwata, agar kita kada mengakui bahwa kita nang kawa. Mun kita mengakui kita nang kawa, itu sudah dianggap maksiat, itu sudah dianggap kita ujub narannya. Nah, ingat, setiap kita berbuat taat, kita kawa melakukan tuh merasa kita nang kawa, itu sudah dianggap ujub. Ayo, maka kita rancak nang kayaknya rasa kita nang kawa berjalan, rasa kita nang kawa melakukan taat tadi, rasa kita nang kawa baudu, kawa sembahyang, kawa puasa, kawa ini, rasa kita. Nah, itu harus kita hilangkan dahulu, kita singkirkan dahulu. Jangan merasa kita nang kawa. Bila merasa kita nang kawa, kayaknya tuh hendak bertampai itu kayaknya. Nah, lalu riya jadinya. Nah, jadi dari sini kita mulai untuk menanamkan bahwa kita kada bisa berhindar dari maksiat dan tidak bisa untuk melakukan perbuatan taat. Kada kawa kita. Nah, jadi dengan adanya kita kawa berbuat taat, kita ingat lawan Allah. Allah nang memberikan kita kawa nang kayak ini nah. Bah, jakanya kada ada taat, jakanya kada ada petunjuk hidayah dari Allah Ta'ala tuh, kada mungkin kita kawa nang kayak ini. Nah, lalu kita bersyukur lawan Allah Ta'ala kawa berbuat taat. Syukuri apa nang kita kawa berbuat taat tadi teh. Kita nih kadang bersyukur tuh bila dapat nikmat, nah itu aja lah kita. Dapat duit kah, dapat rezeki banyak kah, nah lalu aja bersyukur tuh. Sedangkan nang kaya ini kita rasa kada kawa bersyukur, bahkan rasa kita nang kawa berbuat nang kayak ini.
Nah, jadi rubah ulang tuh. Kita sedikit demi sedikit tuh, untuk napa tuh mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengembalikan semuanya kepada Allah. Jangan tak akui ampun kita. Jangan tak akui kita. Ini mun sampai ka tuha beramal ibadah nangkanya tak akui kita aja nama amal ibadah. Nah iya tuh kada bernilai pahala jadinya. Kita asa kita aja terus nang kau beribadah, kita aja kawan nang duduk nang kayak ini, kita aja kawan nang sembahyang berjamaah. Mun kita aja terus nang kayak itu sampai ka tuha atau iya kada ada bernilai ibadah jadinya. Nah, maka kita harus melatih hati kita dalam setiap kesempatan, dalam setiap langkah hidup kita. Apapun kebaikan yang dapat kita lakukan, itu semuanya adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kita la haula wala quwata. Oh, jangan apa naranya maakui ampun orang. Kayak itu kah? Mun maakui ampun orang, ampun nang diakui itu sangit kada? Sangit. Kandaraan hanyar misalnya diduduki sidin, ya kah? Diduduki sidin, diakui ampun sidin, padahal ampunnya ada di higa. Ayo, nah, ampunnya ada di higa. Sangit kada ampunnya? Sangit. Mak diambil ampunnya, ayo kawa kada lagi. Nah, tuh hendaknya kayak itu juga kita. Nah, ngapa nang kita kau berbuat taat nih semuanya ditolong oleh Allah Ta'ala, semuanya diberikan taufik hidayah oleh Allah. Kita nih kada kau apa-apa. Nah, maka dari itu jangan kita maakui kita nang kawa melakukannya. Mun kita maakui kada supan kah lawan ampunnya teh, kada supan kah lawan ampunnya, maka sudah mulai dari kakanak kita maakui ini kita aja nang ampunnya. Nah, jadi belajar kita untuk mengatakan setiap dalam keadaan wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, seperti mana musannif ini mengatakan beliau wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kita teruskan sedikit lagi. Warattabtuhu ala muqaddimatin wa sab'ati abwabin wa khatimatin. Nah, jadi dan aku aturkan kitab ini atas satu mukaddimah, 7 bab dan 1 penutup. Nah, jadi kitab ini cakupannya yaitu pertama 1 mukaddimah yang sudah kita baca. Nah, ini yang akan kita baca yaitu mukaddimah. Setelah itu ada 7 bab dan terakhir nanti ada penutupnya. Nah, apa aja? Nah, akan kita sambung kayak apa itu aja kan dahulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Di sini ada minta tahlil untuk arwah Hamdani bin Haji Rahmat. Nah, kita bertahlil selamat, sekaligus juga kita bertahlil, kita hadiahkan untuk para pejuang-pejuang yang merebut kemerdekaan untuk kemerdekaan Indonesia. Atau karena kita bertepatan juga pada bulan Agustus ini adalah hari kemerdekaan Indonesia. Nah, kita juga bertahlil dan kita hadiahkan untuk mereka-mereka yang gugur syahid di dalam merebut kemerdekaan Indonesia. Sirrin Nabi wa alin Nabi wa bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab.